279-нчу гьадис. سمعت أنس بن مالك, Абдурагьман бин Асам деген башгъасы айта. Шу гьали биз айтгъан 10 йыл къуллукъ этдим деген. Анасдан мен эшитдим дей. Айта туруп, كان النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, رحيما, рагьмулу адам эди, бек языкъсынагъан. وكان لا يأتيه أحد إلا وعده. Бир адам бир къуллукъ мурады болуп гелсе, шогъар ваъда этип тюгюл эсе, йибермей эди. Яда бир жумадан гел, яда бир гесекден гел, бир зат айтмай йибермей эди. وأنجز له إن كان عنده. Эгер оьзюню янында бир зат бар буса, шону мурадын битдирмеге битдире эди. وأقيمت الصلاة. Гьали бу хабарлай, бир керен шулай бир намаз болуп къалды, къамат этди намазгъа. Болгъан затны айта, оьзю гёрген затны. Гьали Пайхаммар айтды гьакъ сыфатлары. وجاءه أعرابي فأخذ بثوبه. Бир араб гиши, бираз юртдан арекде турагъан араблагъа айтды. Бир араб гелип, Пайхаммарны опурагъындан тартды, тутуп дешгери. فقال, айтды дей: إنما بقي من حاجتي يسيرا. Мени бир муратларым бар, къуллукъларым. Бираз аз затлар къалгъан. Шоланы да бир битдирмесем болмай деп гелди дей. Къамат этип намаз къылма айлана гелди. وأخاف أنساها. Мен къоркъаман. Шу мурадымны унутуп къалсам деп къоркъаман, тез шону битдирип къойма сюемен деп айтды. فقام معه حتى فرغ من حاجته. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къара, къамат этген ерде шондан туруп, барып шо адамны мурадын битдирип, ثم أقبل, сонг гелип, فصلى, намаз къылды. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Къайсы межитни имамы шолай бирев гелип тилесе, я, бар гьали, я, заман тапгъансан гьали, шу вакътиси къамат эте тура. Къайда яшайгъан адамсан сен? Адамланы гёрмегенмисен? Тюгюлмю? Къайсы бизде айтар эди, токъта, не затынг бар буса да. Мундан не англадыкъ? Шончакъы да Пайхаммар алгъасай. Балики, шо адамны мурады мен болмасам, не болуп къалар экен? Адам айтып болагъан зат тюгюл. Валлагьи, адам инанмагъа чагъы да бар чы. Гьали бу Пайхаммарны о саялы асгьабалар сюегени. Ойлашып, я, адам шулай болуп боламы деп ойлашмагъа да гьалибиз ёкъ. Неге биз олай бусурманланы гёрмейбиз, бусурманны мурадын битдирме айланагъан. Бардыр олар озокъда. Аздыр деп эсиме геле. Сонг гелип намаз къылды.